はいどうも、しろこりです。エンデュラル続きをプレイしていきます。前回ね、リバービル、街にやっと到着しました。で、街の人と少しは話したんですけど、ジェスパーさんからの依頼、アルフリードという人と話す必要があるので、この人を探しつつ、他の人たちにも挨拶というか、話を聞いていきたいと思います。名前付きの人を探さないとですね。何人かとは話して依頼を受けたりもしましたが。マレクさん。これ以上は話せないみたい。あ、ミツミアルってこの狩人か。この人の家にね、何か秘密があるっぽいんですよ。後で行きましょう。Hey, wait a minute. You... イーリさん。Never mind. 気にしないで、気になるじゃん。どうした？ Oh, you're an outlander, aren't you? From Araziel. うん。Your skin, it looks... 綺麗。Different. どうしてそんなことを聞きたがる？確かに母の故郷ではある。だが私はネーリムで育ったんだ。ネーリム、you say?Huh. But still, your mother must have told you a lot about her homeland, didn't she? Is it true that Arazilian people are, well, divided? That they are the civilized who worship the Lightborn and the savages and steps? なんでこんなことを気にするんでしょうね。If that's right, which did your mother belong to? アラジアルが二つに分かれているのはその通りだ。だが母からはどちらの出身か一切教えてもらっていない。母の出身は万人側になる。草原で育ったんだ。沿岸部側だ。母さんは小さな鉱山町で育ったんだ。私知らんし、お母さんのこと聞いてないよ。旅をしたいんだ。だから、キレイがどんな場所か知りたかったのかな。そんだけ？あ、なんか、また繰り返し、なんでそんなことを。好奇心。他の回答もできるのか。That they are the civilized who worship the Lightborn and the savages. 沿岸部側だ。Oh, I see. You know, once this chaos in the world is over, これだけ？ I wanna go travel myself. これ自分の過去が変わっていったりするのかな？ クエストマーカーがついてるあの人に。これが、アルフリードさんだ。どうも。ただの旅人だ。アルフリードか？エローという男の幼馴染だな。事件ね。事件を知っていたのか？ Of course, who hasn't? Yerio was one of us, after all. It is terrible. Simply terrible. You want to hear an old man's opinion, though? I always expected. いつかあんなことになると思っていた。Malthus, forgive me for talking about a keeper like that, but it's the truth. あんなことになると思っていた？どうして？ Hard to explain, really. Come on, 話をしてくれるみたいですね。よかった。It'll be easier to talk that way. 了解。ここに座るのかな？私も座りましょう。Well, Yarrow. うん。That's quite a subject, you know. You were right when you said we were best friends. 友達だったんですね。父親同士も友人だった。Yarrow and I were getting into trouble together. At least, 古い付き合いだったんですね。老衰ではなかったということか？ No. Bandits killed her.山賊が母親を殺してしまった。今日、当時
She was on her way to Ark, accompanied by three other women, and they were set upon at the pass. None of them survived. Yarrow was shattered. I think the worst part was how his father went downhill after his wife's death. The fishery decayed, and the poor guy filled his days with お母さんが死んで、お父さんがどんどんダメになってしまった。それがエローを変えてしまった。どんな風に？ Well, that's a good question. On the one hand, he became a man, despite his tender age. 大人にならざるを得なかった。Something inside him woke up, so to speak. A desire to make more of his life. 人生をもっと意味のあるものにしよう。Old Mother Janica noticed it and took him under her wing.He learned how to read and write, and soon he knew all the holy verses by heart. When he didn't have to help his drunken father, he helped in the village as much as he could. 悲しみを生産性に転化したのか。よっぽど前向きな行動に思える。Indeed, that's one way to look at it. It wasn't long before he was the jewel of the village.作り手だったんですね。働き者の若い漁師。And then the inevitable happened. A keeper of the order came to Riverville to see the prodigy with his own eyes. And behold, in addition to Yarrow's ingenuity, he also had a slumbering magical talent. The keeper took him away, and a few months later,He started his novitiate. Since then, I've only seen him once or twice. As he went, それ以来めったに帰ってこなかった。I don't think he ever noticed how much that hurt me. では、あんなことになると思っていたとはどういう意味なんだ？作り手の道から万人になるチャンスが来るのは珍しいのでは？If one of the manufacturers makes it to Sergeant of the Guard, it's reason enough for a bard song. He must have been the first novice in centuries who was not of the sublime path. So yes, sir, it is uncommon. More than that. 上に立つ者が万人になれる役割なんですね。では、あんなことになると思っていたとはどういう意味だったんだ？大いなる計画とやらについて話していたと。I believe it was the way he was talking about his grand plans. How he wanted to make the world a better place. To become the greatest keeper since Snorre Waterblade. Underneath all this, there was an anger.He drew all his strength to do all this, to learn and to work day and night. It frightened me, like the blue death. 怒りを原動力に頑張りすぎちゃったのかな。 It slumbers inside the pathless mage who believes he can master magic without the order's help. オーダーの助けなしに魔術を滑ることができる。 It grants power, but then one day it bursts out in an unholy wave of destruction.Turning him into one of the monsters in the old songs. Anyway, I'm just an old man. What do I know about these matters? Now let me go to sleep, my dame. All these memories are making me weary. わかった。協力に感謝する。Yes, of course.これでアルフリードからは話を聞けましたね。で、話をジェスパーに報告する。もう一つね、エローが自宅近くの海に投げ込んだ金庫を探す。これを探しに行きましょう。はい、海岸にやってきました。クエストマーカーがね、向こうにあるので、向こうに箱が埋められてるのかなと思います。ちょっとね、経験値を手に入れながら向かいます。ここら辺で漁をしてるみたいですね。カゴと、あ、鮭干してある。もらっちゃおう。
うわ、狼だ。霊体狼を召喚して、よし、行くぞ。狼ちゃん、よろしく頼む。え、霊体狼ちゃん、あんま強くねえな。はあ、食べ物食べ物。よし。ん、ペンタスの家。ペンタスって人が住んでるのかな。あ、パーツ、ハンマー、コンパス、設計図、巻き割り台、ペニー、巻き割りか、巻き、光の斧、斧落ちてない、落ちてなさげ、入れないね、鍵が必要か。誰か今も住んでるのかな。あ、クエストマーカーがある。水中、これ金庫、エローの日記と鍵、オッケー。よし、じゃあ手に入れた日記をね、読んでみましょうか。秘密っていうクエストも開始しましたね。とりあえず本、エローの日記一冊目。音声が流れる。昨日シラと私が欅の木の下に座っていた時、ある考えが頭を離れなかった。人生で何よりも悲しいことは自分の理想を忘れてしまうことだ。下記の手紙は私の昔の言葉であり、私が成し遂げられなかった事柄だ。最初の日記、落成後8171年、昨日村に番人がやってきて、僕を番人見習いにするという申し出があった。僕の魔術の才能を知ったエラナ司祭のおかげだろう。嬉しい気持ちに違いはないけど、妙なことを考えてしまう。すごく不気味だけど、母さんが亡くなったのは良かったのかもしれない。なぜって？僕は気づいたんだ。母さんが亡くなる前、僕は父さんを喜ばせることばかり考えていた。父さんは漁師なんだ。今は自分を遠巻きに見ている村人たちに怒りを感じてしまう。毎日同じ仕事の繰り返しだ。起きて、働いて、飲み騒いで、眠る。彼らはこんなことを一生続けたいのか。この世を暮らしやすい場所にしたり、何かを改善したりすることに興味がないんだろうか。シラは違う。彼女は僕の気持ちを分かってくれているし、世界を良くしたいという夢を共有している。シラも一緒にアークに行くなら、僕も見習いになると万人に伝えた。マルファス様は許可をくださった。一巻目はこれで終了。二冊目。第二の日記。落成後、8186年。15年が経ち、多くの願いが叶った。シラと私は今や共に暮らしている。聖堂の居住区画ではなく、職人たちと共にだが、私が試練を受けてから5年が経っている。最初に計画していた軍事関係の道ではなく、教育の道に進むことを決めた。なぜか、子供たちと世界の未来像を共有したいからだ。それに流血はもうたくさんだ。2週間前、トゥルヒセスはシラと私が共同提案したフードバンク法を採択してくれた。
裕福なエンデラル人は年2回、一握りのペニーを寄付する義務を負う。その資金でアンダーシティの最貧困者に温かな食事を買うのだ。世論の反応には胸が痛んだ。課される負担は少ないはずだが、まるで自宅を奪われるかのような反応が主流だった。彼らのことが理解できない。この日記の文面からは悲しみが感じられるかもしれないが、全体的に私は満足している。目標を得て正解に向かって進み始めているような感覚があるし、シラ、君も私のそばにいてくれる。奇妙なことだ。君がこの手紙を読むことはないだろう。それでも、まるで君に直接話しかけているかのように感じている。君を愛している、シラ。3冊目。第3の日記。シラが亡くなった。アンダーシティのフードバンクで食料を準備しているところを住民2名に殺された。文章で書くことなんて短いのだろう。しかし、この苦悩を何と表現すればいいのだろう。虚無感、現実感がないだろうか。手紙を書けば元気が湧くと、シラは常々私に言っていたが、今回は無理だ。私は座り込み、インクが乾くのをまるで見知らぬ人物の日記のように感じながら文章を眺めている。私の肉体に入り込んだ他人のようだ。朝起きると別人のように感じる。夕暮れにも夜に眠る時でさえ自分自身ではないかのように感じられる。皆が人生の目的を達成するように願っていらっしゃるので、道の教えは自殺を罪だとお考えだ。しかしこれが私の目的なのだろうか。残りの30余りの人生を孤独に生きろというのか。振り返ってもそこにあるのは挫折した夢だけだ。私たちのフードバンク事業がアンダーシティに逃走と殺人を引き起こし、裕福な者たちがトゥルヒセスに法案を撤回させた。マルファスよ、教えてくれ。これが私の人生の目的なのか。この失敗が。思考が乱雑になっていく。もう疲れてしまった。これ以上は書ける気がしない。希望を持って立ち上げた事業が原因で最愛のシラが殺されてしまった。これは辛いですね。なるほどね。で、あとはジェスパーに報告する感じですね。あとはエローの金庫にオーダーの羽飾りの装飾が施された鍵が入っていた。これ近くにあるかな。近くにあるならこの鍵を使ってみたいけど、まあ違いましたね。神聖なるオーダーの敷地内だから遠くにあるのかな。アークって場所にあるのかな、かもしれないので、じゃあジェスパーに報告しに行きましょうか。はい。ジェスパーと出会ったのは結構別の場所で待ち合わせだっけ。あんま覚えてないな。待って、敵がおるから。狼召喚。行くぞ、狼ちゃん。あれ、狼。いや。ネズミだから大丈夫だとは思うが。行け、狼ちゃん。行け、狼ちゃん。焼き払われた漁師小屋。えいや。よし、ナイス。ナイス。アナネズミは弱いんだ。成長したネズミは若干強いけど。死体。死体からももらえるもんはもらっていきます。皿売れるかな？あ！
走り書きされた羊皮紙、ラディアに山賊どもが脅威となるかもしれないと言ったのに、彼女はここから去ろうとしない。奴らはこちらの家を毎晩伺っている始末だ。結局山賊にやられてしまったんですね。悲しいことだ。こっちにも小屋があるのかな。カニだ。よし、行け。あ、狼じゃん。狼じゃん。こいつのタゲ取って、タゲ。オッケー、ナイス。え、びっくりした。スケルトンかと思ったよ、君ら。え、あ、びっくりした。時間か。これ何これ、なんでこんな、何してんの。このまま白骨化するわけないでしょ。誰かが飾りつけたのかな。これ取ったら動き出すとかないよね。なんだこの不思議な光景、謎。うわ、びっくりした。カニはそんなに強くないし。え、何これ、どんどん経験値。おえー、岩だと思ってたらこんなでっけえカニ。待て、カワガニ、私の経験値となるのだ。のどかだな。あ、こっちだね。こっちにジェスパーさんがいるっぽい。ここは、あ、エローの家か。生まれた実家？実家か、ここが。もう崩れ落ちちゃってますね。あ、この地下にいるんだ。先に上を探索してから行きましょう。わお、狼召喚しておくんだった。ちゃんと放棄された建物には腐った食べ物が置いてあるんですね。あ、塩助かる。あ、魔術についての本か。後で読んどこう。はい、探索し終わったので地下に向かいます。ここにジェスパーさんが先に来ているのかな。あ、咳払いが。あ、これがトラップだったのか。びっくりした、もう。見てよね。あ、呪文書。ジェスパーさんはもっと奥にいるのかな。なんでこんなさ、罠をしているの。本当にいる、ジェスパーさん。うわ、危ねえ。おお、ジェスパーさん、いた。なんでこんなトラップ張ってんの。well, うん、うまくいったよ。その、アルフリードと話をした。彼が思うに。Well, well. That's interesting. Good work. That only leaves the mysterious object in the water. I'll have a closer look around here in the meantime. うん。ああ、エローが処分しようとしたものを見つけた。これだ。見てくれ。手紙をジェスパーに見せる。Interesting. I didn't know about his companion's fate, to be honest. Hmm. Irony of fate, isn't it? Murdered by those you wanted to help. But the Order will definitely be interested in these letters. Well done. That should be all we need then. Splendid. うん、必要なことは終わった。あなたの方は何か見つかったのか？ I did, and now I finally know what to make of it. Come, follow me. 了解。
ジェスパーと共に地下室を調べる。よし、ジェスパーさんについていきましょう。地下室はどこにつながってるんでしょうね。寝袋。I present a star people's lock. スターリングの城前。And I bet my buttocks will find another answer behind that door over there. スターリングの城前？聞いたことがない。Doesn't surprise me. This kind of lock is usually only found in treasuries or castles. But they can be picked. But that's going to be quite the challenge without the bolts. 開けるのにボルトが必要なのか？ Normally, yeah. It's quite simple, actually.Every keyhole has a matching bolt that latches into place once you insert it. 強固なロックなんですね。 Once all the keyholes, five in our case, are latched, the door the lock protects opens up. If you don't have the matching bolts, however, you should prepare yourself for the most frustrating break-in of your life. ジェスパーさんは開けられるの？ Who knows a little trick? どんな小細工だ？ You can use wooden sticks instead of bolts. 木の棒？ They'll break a couple of seconds after you put them inside the lock, but if you manage to get all five sticks into place before the first one breaks, you can basically trick the mechanism. 素早さが必要なんだ。 It's all about speed, in other words. So I'd say you do the running and I'll wait near the pressure plate. You ready? 具体的に何をすればいい？話が一足飛びだ。 You're right. Sorry.All you have to do is insert one stick into each of the five keyholes as fast as possible. Once you've done that, I'll push the pressure plate, which will open the door. 終わったら圧力盤を踏む。 If you're too slow, なるほど。Splendid. Here are the sticks. 木の棒を5本受け取った。Go! どこにあんのっていうか。スプリントで全力疾走できる。はい。え、なんだけど。え、どこ。あ、マークがある。待って、スプリントってどうやんの？よし、やっていく。1、2。あー、落ちちゃった。ごめん、ジェスパーさん、落ちちゃったよ。もうダメだ。もう失敗だ、ジェスパーさん。Damn, that was too slow. We'll try it again. はーい、分かった。次は落ちなければ大丈夫。そのぐらいの余裕はあった。行くぞ。1、2。ここで落ちない。3、4、5。おお、素晴らしい。最強の二人だな。了解。ちょっと探索してから行くね。はい、進みましょう。ジェスパーさんについていきます。あ、おお。えい、任せた。ジェスパーさん、これ離れた方がいいんだよね。爆発するんじゃないの？おお、あ、レベルが上がった。やったね。まだ体力かな。体力欲しい。ジェスパーさん大丈夫なの？そんなとこに。めっちゃ燃えてるけど。炎の精霊とはな。魔術で呼び出したやつなのか。死体か？ああ、死体らしいな。だが誰の？私後ろ向いてて見えないんだけど。法の一線を越えていた？どの部分が？ Well, burials are considered heathen here in Underall, and have been forbidden for about 300 years now. 土に埋めるのは禁止されてるんだ。火葬が必要。The deceased is taken to a place he or she considered special during his or her life immediately after dying. That's the only way the soul can move on to the eternal paths.Sounds very poetic, but I'm pretty sure the only reason the order introduced the law was to prevent. 疫病対策、まあそうですよね。Plus, they might have noticed that too many lost ones running around on trade routes aren't that much fun for wanderers and traveling merchants. では、この状態で埋葬するのは違法なのか？ Yeah, but of course that only goes for the little man. The rich and powerful still tend to their family crypts.
And there are still plenty of old vaults around. 平民に限った話。なるほど。And it's good that way. What would life as a treasure hunter be like without the notorious noble looking for family jewels in a century-old grave? ふむ。で、これからどうする？ Let's take a look around and see if we find anything. 了解。あたりを調べよう。あ、これか。このモデルは。あのお方ですね。エローの記念帳。ああ、こんなところが地下に隠されてたんだ。読む。愛おしきシラエ。この最後の手紙であなたに許しを乞いたい。私があなたを殺しても当然だ。確かにナイフを握っていたのは私ではなかったが、あなたに誤った考えを植え付けてしまったのは私の責任だ。世界が救われたがっているなんて、誰も救いなど望んでいない。いや、シラ、その言葉を信じるのを今でも私の心はどこかで拒否している。今この手紙を書きながら自身の愚かさを自覚している。人は多くを持っているのに満足していない。平穏に暮らせるのに戦争を選ぶ。そして愛よりも憎しみを抱く。そうとも、シラ。灰色の雲の裏側から顔を覗かせるきらめき。希望の兆しなどどこにもない。人類は窮地に立っている。この世界など正気を失った神が戯れに作り出したに過ぎない。かつてキラ人の哲学者は、人生には決断を下す時がやってくると書き記していた。高潔に生きようとしたが、結局は素朴な暮らしを選ぶこともあれば、最終的に下劣さを選んでしまう場合もあるし、快楽に陥る場合もある。その哲学者は二度目の選択を虚無と呼んだ。虚無は我々の上っ面の奥に潜んでいるからだ。わかるだろうか、シラ。この苦々しい真実が、我々以外のものは虚無を選択した。我々は大いなる善のために望んで犠牲になるつもりだったのに。この計画に加わる者たちが大勢いればどうなったかと思うよ。しかし我々はずっと二人きりだった。チラ、次の言葉がうまく見つからない。みんなに知ってほしい。私は希望があると信じたかった。ただ心を強く待てばいいと信じたかった。だが我々の理想が導き出した答えが今眼前にあるあなたの遺体だ。助けるはずだった人々の手にかかって殺されたのだ。あなたと逃げればよかった。どこか遠くの島で共に追いたかった。だが我々はそうはしなかった。その理由は私があなたを騙したからだ。私もすぐに行くよ、シラ。死後の世界の存在など信じられないし、どうでもいい。けれど私がこの世から逃げ出す前にふさわしい仕打ちを世間に与えるつもりだ。覚えているか？彼らは結局虚無を選んだ。その報いを受けるがいい。世界に絶望してしまったんですね。A tragic ending for a tragic personality, I'd say. Well, I think that should sufficeうん、今回の件をどう思う？ What should I think about it? Yarrow was a self-righteous fool, just like all these do-gooders are. They celebrate themselves as great messiahs as long as everything goes well, but once they fail, it's the bad, bad world that's responsible for it. The wise hermit has a good saying for that. People are only idealists until it starts to hurt. He and his lady should have simply stayed in Riverville. おいおい、それはバカげてる。理想主義者なくして今日の人類はないぞ。
まだアサートロンを崇拝していたに違いない。あなたの言う通りだ。まあね、まあ私も理想だけではやっていけないとは思うけど、もう理想主義がいなければ今日の人類はないっていうのは、もうこれはそうだとは思うんですよね。ジェスパーは傷ついた。傷つけてしまった。Whores would have fuller purses, breweries emptier barrels, and tyrants fewer minions willing to cut their throats open for the one true God or the one true nation. それで次はアークに向かうか? Yeah, we are. Here, I've got two teleport scrolls that can take us right back to Riverville. Just meet me in the tavern once you're ready to go. Oh. I have some stuff to take care of, so there's no need to hurry. Farewell. ありがとう。そんな便利な巻物があるんだ。なるほど。この死体はこのまま放置でいいのでしょうか。じゃあ私も使うか。テレポートの巻物、リバービル。お、使えてる?使えてるのかこれは。え?あ、使えた。着物ってあんまり使ったことないんですよね。なんかのウエストでは使ったことあるな。ジェイザルゴだっけ?スカイリムでね。お、リバービルに着いた。こんなとこ来たことないよ、まだ。安全な保管箱、何これ。物を入れても盗まれたりしない安全な保管箱を見つけた。こうした保管箱は各居住地内やミラード島の近くで見られ、どの保管箱を使用しても同一インベントリから品物を出し入れできる。すごい。倉庫。こんな高性能なものがあるなんて。はい。では、ジェスパーからのね、依頼を今回完了することができましたね。で、次はアークという結構大きな町なのかなに旅立つべく、またジェスパーと合流する予定です。今回はね、ここで一旦区切りたいと思います。見てくださってありがとうございました。また次の動画またはライブ配信でお会いしましょう。バイバイ。